Shalom. Selamat hari Minggu mari hita manginang. Buka permingguata marede hita sian buku ede nomor 14 ayat sada dohotulu. Hite guat ni debata ama, dor guat ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dor guat ni to di porbadia, nat no palangit doh tanoon, amin. Madok moliate mahamu di amai, na mangaroro hita sian gom-goman di haholomon, jalan apa satok kita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana, haleluya. Ale Tuhan de pata pada gugut no naso hatu dosan amanami na di Banua Gijang di pabotoko do tu akka parohan nasiat purbai marhite hita bitang naung tubuh anakmu nasa sadai sodangi marohanami asa hutada hami haparsiaw nasitongi marhite hite ibana asa tarbahen dot hami mamereng hamulyaon sugut marhite hite hana kakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari deh kita. I am
Tatangyoma patik nga debata di minggu tasadarion ima sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo au do jahoba di Batam ninna di Batata dan jadi marakup au baenomu di Batam. Dia do lapatan ni odo ikon ubia rohata jala humolong jala upos mida di Bata asamida nasa na adong ima sahatna atau ngerap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pergugoi mahami maulah nomba tu patik mi. Amin. Mari dehita. Poti madosata diadupan di bata martangiang mahita. Ale di bata nami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hari hami ro tujolom wilalah hami. Riko doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Ale ni ido umbahe nau paserep hami diri nami sanerion di jolom. Jala hupat hatopot hami. Tungna jodoh hami manibil sian akadalamu nabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomon roham hamatiani akka pardosa. Alai hamu bau ni rohana do lomon ni roham asa mangulu. Saya sama saluhut hagiduhon nami. Dohot pangalasian nami mathite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasin roham di hami mathite-hite pangidangyon. Dohot haguguon diton di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoyho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bayan hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni bata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayo do siluloko nunga pola hujau guarmu au napunaho asangapon ma di debata na dikicang. Amin. Mari dehita.
Tabege mahatani debata turpuk epistel di minguta sadarion yang mana tersurat di Pesalmen B20 mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 10 sada tajama marsika sorin martuado bawa nama bah Jehovah haposanna jalan soolo marbalik pai huton sigijang rohai akka na paulaula gabus. Dan lomorham dipilihan si potongon dohot si panganon dituraho do pinggol huduasa dang dipangidoho pilihan si tutungon dohot pardosaon dipangido rohaku do patupahon loma ni roham ale di patakku jala di pasitongaan ni rohaku do patikmu. Dang hutabunihon hati korammu di bagasan rohakku. Sai hupa buah-buah do hasitonganmu dohot atuami. Dang huporso asinoroham dohot abonarami tulu hutan nabulun. Ido sahatna martua do akan atumangion hatani debata jala no piopsa. Amin. Mari dehita. Tidak komah persyatai songon nahita nindakon nidongata sa persyaon disadok portibion kerap mahita mandok au persya di debata ama ido ama pragono tudusa atau palangi dohotano au persya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana itu buhon ni Maria nabi gabian senton di porbadia andorong suabubuan ido tuhatna atau mohon nabernit i pangumon ni silatus mate tarpajal do ibana di hau pinar silang atuat banua toru dong ditanom namula mangulu diari patuluhon nama naik tu surga lahundul tu siamon dari kata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pemamulak sogo tanoon mangumi yala nama ngulu do namate Porsia tondi porbadia. Kalau dong sada kuria nabadia. Kuria atau pan hala Kristen akan nabadia. Do diasesani dosa.
Do datai naman do. Mulak mangulu sogo taying halak nong mate. Dohot jangaluan na sora sudah. Amin. Tapi kema tikting na masa. Shalom. Tikting Minggu 10 Januari 2026. Sada Romawi, Goarni Minggu. Goarni Minggu sadarion, ima Minggu paduahon dung Epipanias. Dohot topik Minggu, naungga bemamora dohita di bagasan ibana dina saluhutna. 2 Romawi nomor ragam. Sada, ruas namonding. Di hari Rabu 14 Januari 2026, nunga jumolo marujung ngolu amang malino sianipar. Umur 63 tahun, sianwe 12 energi 5 sada opat. Debatama mangapuli inang Serefina Simamora, do sude keluarga na tinadikonna. 2. Ruhut parmahanion dohot pamisangon. A. Mamuka sadarion Minggu 10 Januari 2026 dang ruas ni HKBP Tangerang Kota B Brian butar-butar sian wek 20 sia energi 55 walu. Dohot Devi Meiliana Ronauli Pakpahan sian wek 20 tolu sada tolu sada. Ala marhasotan dang sian pangatoyon ni huria. B. Mamuka sadarion Minggu 10 Januari 2026 dang ruas ni HKBP Tangerang Kota B ex Saudia Island Naura Igreja Raja Guguk sian wek 22 nerje pitu 2 tolu. Ala marhasohotan dang sian pangatoyon ni huria. Tolu, tanda holong tu keluarga almarhum Situa Bernard Sinaga. Sadarion Minggu 10 Januari 2026, papungu pilihan dohita tu keluarga Situa Bernard Sinaga. Marhite amplop di sude parmingguon, tada mauliatan ni rohata di sude pakobasionna nasai laun. Partoding ni pilihan, sada A, sada B, dohot 2, tapasahat ma andora sojamita, tanda holong ni rohata tu keluarga Situa Bernard Sinaga, tapasahat ma tu jolo dung sipul jamita. Tolu Romawi, koinonia manang pelayanan persekutuan. Sada, bona tahun seksi sekolah minggu. Sadarion Minggu 10 Januari 2026, di Patu Pado pertangyangan bona tahun seksi sekolah minggu HKBP Tangerang Kota nani ulon ni amang pendeta Sardono Siburian STH. Maringanan di Perum Adiloka Blok C nomor tolu mamuka pukul 10 WIB. Opat Romawi diakonia manang pelayanan kasih. Sada ucapan selamat doa full timer Parhalado do sude ruas pasaton A. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu tu 20 halak ruas dohot selamat ulang tahun Pardonga Saripion tu 10 pitu keluarga. Hatani di Bataman dok, saya dileon matuho si subut roham, jala di pasaut ma nasa sakapmi. B. Tu sude ruas namar sahid. Saya dilehot Tuhan ma gogo dohot hahi pason, hatan itu hataman dok, saya homa pamalum au ale Jehovah, asatung malum hui lala. Saya homa mangurupi au, asatung dapotan pangurupion au, ai hodo puji-puji aku. Songonima titing na masa di mingguta sadarion, diaka titing na so di jahon nuaeng, tajah ma di buku acara digital, naung satu grup WA ganup weg. Molo adong akan nahurang takas panurat tonon dohot pajahon nititingol tapatakas ma tu parhalado di wektabe manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hata ma pakobasion ni huriata
Jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas lao patu paon akka ulaon na dinggan di huria bayan sangap di guarni tuhata. Horas. Marede hita sian buku ede nomor 472 sada dohot udutna jala tapa pungu pilihan sada A, sada B dohot 2.
Deon ayat saja. Damai ni dibatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramo ti akati-hati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata na hinaholongan horas malita sa luhut na. Daksuri do pihita buy pajupang, ala diari na salpu, adong dope akana mula tubo na pasogit. Ala nitong mapinasaha siya juluon ala bulan Januari dope selama tahun na baru marita sa luhuk na. Hatani di bata barita nauli di Paraminggota Arianon siyan surat ni Apostol Paulus na parajulo madapoton huria Korin bidusada mamukka siya na ayat 4 rodi ayat siya songono di dok hatani tuhata hujahahami ma dihita. Madok mauliate doa utotong di debataku siala hamu maraningot asinirohan di debata naung nilehon na tu hamu di bagasan Kristus Yesus. Ay naung gabi mamora do hamu di bagasan ibana di saluhut nai di sadok hatai nang disude pangat tusion. Ay naung di paho do di hamu panidangion na taringot tu Kristusi. Asa idadana huranga kamu di nasa ragam ni basa-basa ni debata. Namai-mai manamahamu di hapapatar ni Tuhatta Yesus Kristus. Pahoton ni iru hamuro di ujung. Gabe sohasurahan di hari ni Tuhatta Yesus Kristusi. Haposad do debata naung majuhamu tu parsaoran dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai. Ola ni ima sahana. Uriani Tuhata jauh-jauhon. Mangido dohok mengajar hot tuhita asa sidok mauliate tu debata. Menjadi manusia huria keluarga na mengucap syukur. Jala sada si hama ulia hati honotta sada yang harus kita syukuri ima topik ni turpukon. Karena di dalam dia kita menjadi kaya dalam segala hal. Ala naung gabe mamora hita di bagasan ibana di nasaluhutna. Hurian itu hatta bohado mengucap syukur. Di kisah di hari do mengucap syukur. Adong dison sada buku na sinuraton ni amang Dr. Albert Simanjuntak kisah kidung. Amata Dr. Alberton pengarang lagu Bangun Pemudi Pemuda. Yadon ketua Yayasan Musik Gerejawi Indonesia, Yamuger. Sadasian edei ima bagaimana lagu sekarang bersyukur tercipta. Edei songonon. Sekarang bersyukur, hai hati mulut tangan, sempurna dan besar. Segala karya Tuhan, diberinya kita pun, anugerah dan berkat.
yang tak terbilang terus semula dan tetap. Adong tolu ayat edion. Pengarangna Martin Richard yang kemudian menjadi pendeta. Singkat mahujaha dan pola sude natar surat dison. Songonomma. Pada umur 31 tahun, Martin Richard diangkat menjadi pendeta di Ellenberg, kota kelahirannya. Oleh karena kota itu dikelilingi tembok, banyak orang, baik rakyat maupun tentara, melarikan diri ke sana untuk mendapat perlindungan. Pada waktu perang tahun 1648. Rumah pendeta pun menjadi tempat pelarian. Padahal ia sendiri dan keluarganya pun hidup pas-pasan. Timbul pula penyakit sampar dan kelaparan di kota itu yang menyebabkan banyak orang meninggal. Pada suatu masa, ketika pendeta Richard tinggal di kota itu, sehingga dia pernah memimpin kebaktian pemakaman sebanyak 40 sampai 50 kali dalam satu hari. Alani penyakit sampar nak kining dok kelaparani. Baru muse di surat Songonon, ketika kepala pasukan Swedia menaikkan pajak, alanunga dikalahkan negara mereka. Penduduk menolak untuk membayar kenaikan pajak itu dan meminta untuk diturunkan. Alaidang ngolo pamareta Swediai lau paturuton pajaki, alani tibona, alani argana, dang tarbayan penduduk do ruas ni huriai belau mangkarar. Aladang ngolo dicipta Pandita Martin Maedeon, sekarang bersyukur. Jadi di tikidemo, iajar homedei sude mahalahi mangedehon. Nang penaik pajaki sekarang bersyukur. Sude mahedehon. Alai horoa marparbuedo suarani edei tu pemerintahan Swedia. Dukko dibege edei gabe dipaturun ma pajaki. Ima namasa di kisah ni edei. Jadi ternyata nyanyian itu muncul sekarang bersyukur bukan ketika semua baik-baik saja. Diciptai mana lirik-lirik ni edei adong sampai tolu do guarna 4 baris satu bait sampai 3 bait kali 4. Sekarang bersyukur. Taboy matabayakon waing buhama, edei di surat toni mana, sekarang bersyukur, hai hati mulut tangan, ditiki 40 halak, sahak tu 45 halak, ruas namoding, kuburon na di bagasa sederi. Jehu dola laroi luni alai di suraton sekarang bersyukur hai hati mulut tangan. Buhama dijajah nasida, naik pajak, demo masyarakat, alai dangolo paturuton, alai kon edehono ma di tengah-tengah demo dan penderitaan itu sekarang bersyukur hai hati mulut tangan. Hurian itu hatta diajari hita marhite barita naulion madok mauliate. Ido kata pertama di jami tahun jaya opat madok mauliate doa totong di debatakku. Paulus madok mauliate doa totong di debatakku siala hamu ruas ni huria hak Korintus. Molo hita noaing siala hita sudena pungulison madok mauliate mahita tu dibata. Dihita selalu na ternyata mengucap syukur. Adong do jol marupani pahado benon madok mauliate. Madok mauliate para jolu
Na biasa na umum na madok mauliate ala gajang umur. Madok mauliate ala maju usaha. Madok mauliate ala tabba arta. Alay ternyata mulai do ukuran na sebetulnya maul do jolma madok mauliate. Ternyata mengucap syukur bukan karena ketersediaan semuanya. Alai madok mauliate alani nama kasabab pun na adong do. Dah sebab pun ma na adong dihita, di situ adong madok mauliate. Kita syukuri apa yang kita punya. Saotik pesi lehon-lehon itu hatai, dah sebab pun. Molo dang adong sabam niroha, dang adong rasa syukur. Jala memang, molo dang adong sabam niroha, menerima aha di bagasalas niroha aha nabi na ini debata maul do ukuran misalnya marupani ikon sedia ma hepeng ni jol masa dohonon nama mora ikon olak ni dia ma pangka ni jol ma asa dohonon nong berbahagia maddo asa dohonon mauliate moloi do ukuran na molo hamorau do ukuran na do godang ni hepeng do ukuran na olo do dang madok mauliati dang merasa syukur karena apa? Tong do merasa pogosi, olo do merasa pogosi. Autuk sura rasinuk kunaka konglomerat naung sappe triliunan hepeng na ay mamora do homoloni ngom belum tentu idoko daung inon na dora. Dang idoko nunga ngamamorau dang inon na. Alana ternyata hamoraun dang di ukuran ni jumlah. Hamoraun di persepsi di roha do. Di roha mauliate do. Di sido hamoraun. Alaning nang terbatas mulai sukun. Ay namora do hamuin na. Di bagasan torok ni roha mamora do ibait Tuhan. Jadi ketika kita maka sabab pun na adong dihita tabereng umurta tabereng pasu-pasu ni debata tabereng hahi pasot taatik peterbatas boy do dang sehat betul alay adong do hurang ni hahi pason na alay ibana boy di si mengucap syukur madok mauliate di hasabab pun na adong. Ido asa gabi boita mengucap syukur. Si Paulus dison, si dok mauliate doau alani hamu, na di hamulate hon ibana ima, ala asini roha naung pinasaha ni Kristus tuhuriai. Ala naung gabe mamora hamu di bagasan ibana di saluhu nai. Ala ni naung gabe mamora hamu di bagasan ibana di saluhu nai ima turpukon. Ima dasarna madok mauliate. Jadi ang ido ibana rupani madok mauliate doau tu Yesus Kristus Tuhaku ala ni hamu ala naung mamora hamu di hepeng. Dangi di bahan urutan mungkin urutan papiga ho di atik pe perlu do hepeng. Ala naung tibobe pangkakmu na ipe perludo. Alay dang iurutan pertama. Akaw ding dui. Na ido ibana ala naung mamora hamu di bagasan Kristus Jesus. Molo ni uhal aha horwa hamu rauta di bagasan Kristus Jesus ima. Ala naung dia sinirohahon Kristus tuhita hanguluan. Ido. Di naoloi ibana mate. Lau makokopita. Dinaung mati ibana durus mudarnai manesa dosa taido hamorauta di bagasan Kristus Yesus. Alanilas ni rohatta ikoboy do ubalga atik pe dang boy sudi dang akan nata parsita di tahun 2025 tajalo
Godang dona taparsita di sini. Godang kekerinduan. Alayga dangga besomadok mauliate. Adong do penau balga siani si hamauliate. Honota naung saha tuhita do naung tajalo. Dangga besolas rohatta memasuki tahun 2020 onom. Masih holdo hita leomanian Tuhan hama malum ni parsahiton do bisikop. Lehom mahagabion hatutubuni anak do boru. Dapotan sirokap ni todi akayanakon boru dohot bawa. Mudah-mudi memperoleh masa depan. Pekerjaan yang baik, pangkat yang lebih maju, godang kerinduata. Las dorohat tadi si harus, dohonot tado madok mauliate dia kahamajuani harus, alayadong do peno balga, dalat tamar las niroha mamuji debata madok mauliate mengucap syukur ala naung dipasahat hamorauta di bagasan Kristus Yesus. Haluautai keselamatan, pengampunan akan dosa itu. Jala didokon molodung jupangan haluau nasian Kristus, panadaw nasian Kristus, pangatusion di baritana uli, haporseao di hatani debata godang do. Akarahasia nasotarlehon portibion alay boita tusi jala dapot tita. Godang do pangatusion aka pengajaran sabam niroha, las niroha madalani ngolu, naso dapat di bangku pendidikan yang lain, alay dapat di perjumpaan doh di bata. Di pangatusion di baritana uli, naso jupakian. Tabay majo contoh, ada orang so ditadahalak batak Yesus, ay parhama ranggi o pedang songon tabuna dung Kristus. Parhama ranggi oni boy do diberengi saingan. Teman bertanding. Ayo doy baen, omma bahasana. Bakko ni hauna jorok do masih ososan na berarti lau masih ososan do. Molo tubu godang akapoparan bahasa na dipakai ayomma atong margata tarobota hita dope maralohok kalahan jadi maralohok kalahan do alai idope pangatusion alai idope mahamanna molo tubu godang asa godang dodongan lahu membuat tanah merebut. Bahkan yang mungkin tidak bagiannya. Hidup pemahaman. Alaidu kota tada Kristus tabu mana marhamaranggi. Imahamorota. Tabu dohok namar keluarga. Akanagali dang terancam bengoluna. Molo jandai mana hola boruna adong dang terancam ngoluna. Molo jandai mana dang adong pinoparna dang terancam ngoluna. Molo akan persea. Seharusnya tidak. Ala naununga di pasada parharap marangkion di bagasan Kristus. Imalas ni rohaku jala ima hamorota. Molo terbatas pehepeng nadang gabe madele mana. Aladong do pakirimonna ada pengharapannya, dahulu tidak ada itu. Dan adong hata pengharapan. Nah joloi pemahamanna masalah takdir do sude sibaran. Apapun yang kita lakukan, mau lo pangatusionna, mau lo nunga sibarat dan adong bei, sadok pinoparniba, tabu-tabu mubang pinoparniba tu lonong, titik.
Alai dukot tatadda Kristus tatusi hatani debata. Gak besi dok mau liate mahita. Ternyata kehidupan itu tidak seperti itu. Dang pinopar ni tabu-tabu mubang pinopar ni betu lonong. Ay so namar pinopar betu dok tabu-tabu dang ita he. Anggo halak patak na jolo songoni do. Irajumi doi. Jadi jol mau na ini semua pinopar ni betu iso pinopar ni tabu-tabu dang bate dang he. Itu songoni beta no ba. Dang pinopar ni tabu-tabu. Dang anong par pinopari. Dang anong pinopar ni betu. Anak ni Kristus nama sude, baru ni Kristus nama sude. Selalu ada pengharapan. Semua bisa berubah. Jelas semarohatta. Imana ni dokna. Ala dia sini rohahot tuhita hamoronna di bagasan Kristus. Namangihu muse. Marlas ni roha hita. Ala jupanga kita. Di godang basa-basa. Imana dia pitu. Asa dada nahuranga kamu. Di nasaragam ni basa-basa ni debata. Namai-maima namahamu. Di hapapatar ni Tuhatta Yesus Kristus. Dak kurangan di basa-basa ni debata. Basa-basa dison diterjemahkan sian karisma. Pluralna karismata. Nah dapotan bahasa-bahasa iguare mai orangnya karismatik. Jadi jemaat yang karismatik doha KBP Tangerang Kota, iya. Udah kolak kalahan. Karismatik duina. Holania laringgas salahi lau mamake hata karismatiki, itu sia doha lahi marhuria. Tu gereja karismatik. Mulu HKBP dan karismatik. Urajumi usuku majuala amang do inang. Godang do basa-basa nasiat dewata tajalo. Basa-basai hata junanina karismata. Na dapotan basa-basai karismatik. Godang do basa-basa tu hita. Jadi kolak kalahina dapotan basa-basa hita pe godang basa-basa. Dia ma basa-basa na di pasaha tuhuria di Korintus. Di basa-basahot duhamu karunia marhata habisuhon. Di bahan daftarna bisa ada Korintus 12 ayat 2 sahatu 10. Jadi boy mat tapa pungu-pungu be tadata karis ahama karismani hala amang do inang. Mudah-mudi itu apa karismanya? Saya apa karismanya? Biddu 12 nasaha tuhuriane Korintusi. Alairang holat huria Korintusi tuha KBP Tangerang Kota pe ipasaha doi. Hujaha mamulai siana yak pitu. Alai lau manuppa do di basa-basahon jala di pataridahot to di itu ganup. Ai tu nasadaot di lehot do marhite-hite to di hata habisuhon. Menjadi berhikmat berbicara. Tunasadaan perbinotoan marhite-hite to di nasasadai. Kecerdasan. Tuna asing museha porsiau di bagasat tod di nasasadai. Iman di dalam Kristus juga adalah anugerah. Dang boy jolma maka porsiai Yesus Kristus Tuhan nasiak gogona do sian malona. Alai na diasini rohaho tod di perbadiai doi. Iman na tutu situ tu. Kita percaya karena anugerah. Boy tatadda Kristus alani asini rohani debata. Tuna asing huaso pamalupon di bagasan tod di nasasadai. Karunia menyembuhkan. Pamalupon. Ubahin majo contoh. Molo adong padita. Ditangyakom malum. Namar sahid. Karunia pamalupon doi. Karunia pamalupon. Alai molo adong dokter sada na porseya halak Kristen. Adong pengetahuan na pamalupon. Apakah itu juga karunia atau tidak? Karunia doi. Basa-basa doi. Na perlu akan na porseya dipakai Tuhani. Hobar tu basa-basa na pinasa ni debata tu ibana. Dilakukan itu. Itu juga adalah karisma. Silehon-lehon ni debata doi. Molo di bagasan haporsiau kita. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tanda ajaib.
Tuna asing di bahen panuri rangon, suara kenabian mengingatkan. Tuna asing manadda ragam mitodi, tuna asing makatahon hata na leban, bahasa roh, manang bahasa gulus sulalia. Guru lomoni rohani di bata, di pasahat. Tuhita nuaing di basa-basa ahod, di gudang do basa-basa tuhita. Kasih karunia. So tung tadokko dangadong dilehot tuhita basa-basa. Na porsia tu Yesus dang dipasobbu. Karena apa? Gak mungkin kita dang iliom manangaha. Alak kana porsia dipaborha di bata gabe pasu-pasu do. Hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho. Kalau tidak ada di tangan ini untuk diberkati apa? Hu paborhat mamasu-masu pasu-pasu matong unang burai. Berarti di tangan ini ada berkat. Hu paborhat tamu gabe sirado panodang di portijon. Berangkatlah, kita ada itu. Colo dilantik do. Diperlengkapi do baru di paborhat. Alai tahapor siai mauna ngatong dang dihapor siai. Alani dan no kita lau mula sia garejaon kan joli paborhat do tu hatai do nama masu-masu dang padita. Paretan itu hatta do tu si Aaron dalam kitab Ulangan itu molo merpungu bangsoi beribadah. Apehom matangamu do mapasu-pasuon inna. Ide banna ipasahati di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dokpakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hom madamena tutordim. Ngai lehod di batai benna burhak matu kaulona menjadi berkat. Bukan dengan tangan hampa lagi. Huriani tu hatta lasmaro hatta ala di pabor hak tu hatta ido hita marhite godang basa-basa banyak karismata. Namang ihud di pabor hak do hita sidok mauliate. Ala di pahok Tuhan ido pasu-pasuna. Ido di badi turpuko nakiningani. Pahoton ni ido hamuro di ujung ayat walu. Manang hujaha mamulai sana pitu musi ulang. Asa dada na huranga kamu di nasar ragam ni basa-basa ni debata namai mana mahmu di hapapatar ni Tuhan Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamuro di ujung. Gabe so hasurahan di hari ni Tuhan Yesus Kristus. Di pahot. Tuhan sekali telah memilih dia tidak pernah mengucap na nileonna. Mulotol makan olodo. Tiki kompak, ilehos sudi, not dihoina, marsual mahalai, paulakina. Anggo Tuhan Yesus dang olosongoni, usuk kumaju hamu, headong dia yucat Tuhan tasik kamu, adok kaya yucat, hita do nasi patalao, ngai pasu-pasu, segari nunga sei mangalupedan, ala romu se tangis-tangis martang yang ilihom muse, si Simpson may. Simpson, aha Tuhanin na. Dang jadi di guting obuk mi damang, olo. Dang jadi ho mebuk dah, olo. Ipa buai mana, yo butod do inne be guting. Dia telah dikhususkan najir Allah. Najarna, jajina imadang boy di guting, dang boy pa buah-buah. Dia ingkar janji. Alai martangi yang imana muse Tuhan. Martubol hon matakku na duai. Loas majo huwalos sejo. Matakku na dua tu halak Palestimon. Mulak majo margogo muse na margogo di mana dah. Itu Tuhan. Molo pe gabe lao pasu-pasu itu hita. Alani hita do. Dang hoti tay dijanji. Kalau Tuhan ingat janjinya. Molo irokko tuhita madalani tahun 2026 una komabiar atar surat di tahun yang lalu
Buasa, saya nadong anakku hamu ganu pari rasa sarwajal ni hasianganon. Itu udah tertulis, nggak ada yang bisa menghapus. Tukso adong pebibelon, di portibihon natar suraton, tapi udah pernah disampaikan oleh Tuhan, itu tetap sepanjang masa. Pahoton ni idui, saha tu harorona perpudi idui dokon. Dan holan di paho saha tu tahun 2025. Dakola di paho tahun 2026. Saha tu harorona perpudi. Malas ni rohata. Makanya mengucap syukurlah. Mudah-mudi itu jika Tuhan berkata aku akan menyertaimu. Nah itu tetap. Rapokoro au mardalan na ido. Dang pasoboku hamu. Molo ido ko tulan siasa rodi hatu tuamu au mangabing au mangopa itu tetap enggak berubah. Nah lo berubah hapor siota do. Pahoton ni idui. Maka mengucap syukurlah. Suatu ngadong siak kita on naso marlas ni roha holan na marsa torus. Molo holan na marsa torus dang adong Kristus di rohana. Karena kehadiran Kristus satu kesatuan dengan kabar baik, kabar kesukaan. Kehadiran Kristus adalah Injil. Yesus adalah Injil itu sendiri. Dan kita ya kamang, adong Injil nasing. Dan on Injil, on menerangkan siapa Injil itu. Oppa buahon ise do Injili. Ini yang memberitakan. Injil itu adalah Yesus Kristus sendiri. Hidupan na mangulu. Hidupan na mangulu hatana. Hidupan na berkuasa. Dia adalah firman yang telah menjadi manusia. Narap dohot tita. Na parpudi huriani tuhat taikob madok mauliate hita. Dohok marlas ni roha. Didok. Ala haposat do debata. Sian hatapos. Itu ayat sian akining. Haposat do debata naung majuhamu tu parsauran. Doh anak na Yesus Kristus tuhatai. Nakining pahoton ni nu aing ala haposat do debata. Sian hatapos. Yakin. Gak ada keraguan. Dakyamu batu hatta. Huriani tu hatta. Tadani haposat debata. Bibelta patorakon. Allah kita terikat pada janjinya. Dan dia yang mengikatkan dirinya pada janjinya itu. Saya do sai nai ngotokku do warikku. Sai nai ngotokku do padakku. Ibana do mabait tadda pelangi. Asa huingot padakku. Dia ingat janjinya. Dia ingat sumpahnya. Alanido sampai bersumpah mana. Supaya kita yakin sebenarnya. Jadi penyertaan Tuhan itu adalah sumpahnya. Bahasa-bahasa itu akan aprosia di guarna adalah sumpahnya. Kita boleh lupa. Tapi Tuhan tidak pernah lupa. Di atabata iman naibain warina. Sumpahna. Alani mulu merdalak kita songon neregu. Taingok ma Tuhan telah bersumpah menyertai. Tuhan telah bersumpah memberkati. Akan marsi hohot marhapor siaon tibana dakya ditadikon. Hurian itu hatta sidok mauliate mahita siala naung tajalo hamorau ni debata. Amin. Martang yang mahita. Aliamang pardinggan basa mauliate ma dihatam naung saha tuhami di papor hak dohami asamad dok mauliate hami di ngolu namion. Ala naung sahat hamorau mo dihami. Ala ho do sude jajim, ala haposat do ho naung mamadatot tuhami, ala godang do di basa-basa ko, akasi lehon-lehon do basa-basa, na sudengkan nama uliutus, tu akan aporsia di guarmu. Di sodo hami Tuhan akan naung pinasupasumi, dohot naung pinasahakmu padami. Pupuji hami maguarmu, maragogo mahami di bagasa las ni roha, gabe akan mengucap syukur di ngolu nami, di tahun 2026 na pinasahakmon. Marhaposan tu hodo marojahan tu hatami rohami jauh-jauh. Idok hatam pangido masay na lehonom mudo tuktuhi masay na ukapom mudo. Alani rohami muse mangido hodo manutuki asale honom muhamalumod dunah waholongi hami na dibagasa parsahiton. Imayanak kon ni Huriam Frederick Diego Ritonga, Duita Lumban Raja, Fernando na Pitupulu.
amanami Anggiat Panjaitan, yanakon nami Rian Gonzales Purba, inanami Hot Ida Parapat, yanakon nami Nadia Santika Lumbentubing, amanami John Elibert Sitinjak, inanami Rusna Nurmina Hutajulu, inanami Situar Uliana Sihaloho, yanakon nami Samuel Geparel Edric Siregar, Margaret Tapubolon, Rian Carolina Simatupang, inanami Cindi Melissa Siahaan, yanakon nami Septian Immanuel Sitanggang, na opname di rumah sakit, dot pemulihat di Jabuna Sidabe, dot akaruas ni huriam na sohagwarak kami, na di rumah sakit perawatan di Jabu rawak jalan rak marminggu, rak marsaur nuaing dohot tami, tangihon matuhan pangiduan nami, sailihon mahamalumon na lobi sumikop di nasida, apehon matanga mulau maddaoni, para gogoy ma nasida, pasu-pasu kaparubaton na. Saya lehon gogo silas ni roha di sudi keluarga patupahon perawatan na umuli mga lojong ya narikot si pasahaton na si urupan na tuak kana di bagasa persahitoni saya pasu-pasu sudah ka dokter sudah ka parate naga medis lau patupahon akka pangubat yon na umuli sa di bagasa las ni roha dan sida borhat lau mangulau lau nabi saya rodo pehamim Tuhan mangido jauh-jauh tu ado pami patuduhom masih rokap ni todi tu akayanakon ni huriam na so marhasoho tani dope naung masihol di sirokap ni todi akabawa dohot akana marbaju pe pacupakom matu nasida Tuhan na hina holongan na makaholongin nasida na porsia tu Yesus Kristus Tuhan nami para siroha buluni sangsongoni martangiang dohame tu akarumah tangga naung hotripe naung pinasadami na so tubuhan anak do tumbuhan boru do pe do na masihol dia tetap bani anak do boru asiro hamo Tuhan hodo suka bertiat do na manutupsa dia sini roham do pasu-pasu hagabion do hot hosani hajol maun pasu-pasuon mabortian nya kena nami basa-basahon mahatutubu ni anak do boru di nasida saya lehon haye pason dia ka ama do ina di tonga-tonga ni keluargai asa marhitei saha tu nasida hatutubu ni anak do hot borui alamang partinggan bahasa godang do ruas ni huriam na marulang tahun hatutubu do pardongan saripion lasi tuturo hanami ala basa-basam do hatataban umur do ari-ari di tonga-tonga ni ngulu namion saya jari mahami Tuhan lau mamilang-milangi akari-ari namin aja peki sajupangan rohana bisuk kami hugorga hami akagorga nauli dalam nami madok mauliati tuasi do tolong ni roham marhiti akari-ari ni ngulu na pinasahami saya lihon magajang ni umur di hami saluhu na do akasilas ni roha do pe marbagahon dengan basam do asini roham. Atugu maha porsiaon nami asamar si hohot tami marha porsiaon ala pos do rohan nami diasi do hotroni roham. Marhite Yesus Tuhan nami martangnya kami tu adopamu. Amin. Hurian itu hatta marid de mahita hut papungu pelian mauliate ni rohata di pakobasion ni amang situa bernat sinaga nahinan tu keluarga nataha holonge. Kurangi pasu-pasui ini untuk hati
Tapasa mapiliat tatutuhata martang yang mahita. Ali di patama namin na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut sila holeon nadinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wab na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajom mo dito nga ni huriam dohot di portidion. Buhay marohan nami marahiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silihon-lihon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauli hati tuho. Marahiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaut malo maniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sa sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardo sa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim.